Guma hamwe uranzi wewe uranzi mere wowe uranzi none uranzi ugira ikiho ahubwo nta nubwiye ngo ufise urasa none nibiki aho wowe urapaka ndaguca batumutwe pima nawe shirako umuntu agira kubaze uca wikangana ntusanze wa umbazi iki ndagusanze hari umbazi je ndigitubaza urakabaza udirise wambaye amudete urakatemba ziba nabateba uramuzi umugabo witwa Claude nawenzi uramuzi ukora gutamuzi kandi bangaha urashaka kubaza umuntu nkuko utamuramukije naho ndamuguze uri urerekera Maria maze ndawuzi ntawe mvuze Petit Claude uramuzi nawenzi Petit Claude uramuzi nawenzi jana ndamuye wewe urati umwanya mangayiko ndeko namuhiga Claude hanyuma mbwira ko utamuzi uvuye muri toilette uragatwara ati ku mutwe wambwa kandi wambwebwe uvuye muri douche Claude uramuzi nawenzi Petit Claude uramuzi muzi mvuze ko nawenzi ndakumwashuri ko tetwa marande tubugike kanadi bonjour pardon dash Claude uramuzi nawenzi barasura Claude uramuzi nawenzi bisa naruka Petit Claude uramuzi nawenzi bisa nyigire Claude uramuzi bisa nyigire wa mugabo abantu bo muje bameze gute umuntu ukamuhagarika kumubaza umuntu ngo nawe ako kanye shamba Petit akanye shamba yoba uzi akanyeshamba ni wari kwina namura undugiriza ko umuntu abanyamuje burantanga ingo nachi wanzi ingo sinje ingo gipfuga nenda zako nta wuzi mamise taka ibintu by'abijumbura sinzibaye gute umuntu ukamuhagarika kumubaza umuntu gusa akatanga kwikangana nari kugasekeza ngese fikina cyo no musi je urambwira wani n'ukuri je numva cyamenye abwi no musi manze kuraba je n'ukuri ndabire nuko nufungura amara nawe cyoko nadavuza ko ndakubwiye wacu bashaka kumenya we utumura ko era akantu gasa nakavuye ruguru kaze kadufata we nibiki we reka twumviye ubwo muri ko muduza kwijwi muramuzi ntidukeneye no kumumenya ba irambaze ikibazo kimwe njewe mva mu rugombo nje ngakurondera grand frère wanje yitwa Claude mwoba muzi ubu rero mbega iwanyu reka ndakubaza ufise abavyeyi bangahe batandatu biratahuritse none so na nyokoroze nyanyo nduva ko ari besha ari batandatu bakubwiye ngo ujino uzozure ku ivyo vyanwa nk'ipageti zazigiye uciko hagarika abantu tana barumukije wokomoka mu bwoko nyabaki ubwoko nyabaki ubona ndi muri ubu rabo karabonye amatara kaza kadufata ibiki mwamuga ndabajije kandi imbwa niso radio ko wanyende ziba we raba n'ingene yambaye honye nishura ikibazo Claude muramuzi nawe mu kwa nguvu kwa Paul muranyishura mama yangu kwa nguvu kwa Woba ntari umunyarugomba akomeye urakagomba inkoko nigagomba inkoko Claude uramuzi nawe nzima twarenga urakarenga ku mutwe kandi uko wicomora we ndagushishura ushishurana aka kagabo honye nikanatura mukije kazi kadufata ngo uramutse umaze gukora iki muri isi y'Imana umaze gukora iki cyangwa ufise inshingano nyamaki muri isi y'Imana hamwe no kuramutsa wambwa nkawe urabona nkawe warindira kwanza kubwire Claude utubaza yakoze iki muri quartier Claude numukuru wanje njemba mu rugombo naje no musi kumurondera maze amasaha ane ndiko namurondera nshaka mumbwire kuko mwe mu bangaha aha ni mucarama yambwiye aha nyene umuntu mbaza were wese abamuzi muramuzi nawe muzi nico kibazo kimwe ngira ndababaza ndakubaze kwanza kujya we ntakari wanyweye iki ntakari wanyoye so yanguri umviriza ndakubaze we rero namaze kukuraba neza inguvu nyokowe na so bavyaye bateye bakuvyara yo foma dikora mwicapati ntacyo umaze urashobora guhagarika abantu mwibarabara ntubazi ntimuzinanye urugombo wipangire Claude muramuzi nawe rabo gasa nakawe Claude uramuzi nawe ibiki Claude twigire sha Bani mwebwe mbona mwe mutange no kumwe Claude muramuzi nawe nawe tuzi mubahemwe tuba ngaha nyene mu Burundi none mama ngaha nyene mu Burundi Claude mubura kumenya none cyo tumenya abantu bose mu isi yose waturamukije reka ndabaramutse rero muca mubwira Claude aha ibiki Claude bite tagwa bitazimvye twivye wacu birazimvye tubite bitaboze Claude muramuzi Claude
Maranda muzika. Koma shetani. Koma shetani. Koma shetani. Waje kugwana waje. Koma shetani. Koma shetani. Jewe. Koma shetani. Jesi nduja. Jewe. Jewe. Hingo. Jewe. Hingo. Jewe. Hingo. Jewe. Ambao. Hingo. Pima. Hingo. Pima na kweli. Pima. Hingo. Oya pima. Hingo. Pima no. Pima wambao. Nimeshakoshia. Nimeshakoshia chocho. Wambao unutoturamenyera ubonye. Ziba. Hai nungurikire. Nimeshakoshia. Nungurikire. Nakubwiye ukitonze je nungurikire. Uragenda kukana kukana. Nimeshakoshia jere. Nimeshakoshia sio kana. Nimeshakoshia. Ibuye ndari kwa mahera wanga. Omuhembere. Nimeshakoshia. Nuko munchungira nako katumengo nuburobe. Cho kirofa nacho. We rurofa nago nani? Tugenda ngo gafise inguvu ka urakanyako gatera ivyuma. Cyawe cyo rushakoshia wambwa. Cyawe cyo. Cyawe tore. Iterenga. Fatwa nikindi gihe ufata ino sura. Ufata isura. Nikindi gihe nuzosure kumenyera isura. Je banyitagiswe ikintu baragicondo gifire ku mava musire bakubomba bombi lora de la forelo mukela darinde papede no matiti nyoswe zandu ndategiswe ikintu bakizaza kumwatisa umugabo wagasugura umufyonzi w'ibihere giswe ikintu baragicondo gifire ku mava musire bakubomba bombi lora de la forelo mukela darinde papede no matiti nyoswe zandu ndategiswe umugabo wagasugura umufyonzi w'ibihere bakuntu oya ni bakunumye no mu bisanzwe abantu nkatwe nk'ababosi kenshi tubonye abakobwa nkamwe beza umutima utumera nk'uko ushaka ikintu but bikaca bihwana yuko neza na neza twatumberanye aho muhiramba nje mbaga mu rupango ni wanje ariko nakubonye uko uraza ukunda kuraba ndakuzumenga ndagukwega hafi na hafi nsana mu mukobwa ni wa mukobwa Imana yambonekeje mu ijoro ambwira ati uzoronka umugore afise ubwiza burenze ubwa Mariya uzoronka umugore w'ijunda n'ijambo umugore azokurendera urugo rwawe hamwe uzovuga ati ntarose umugore atari umugobano mucambake sininde kuja kure wagakobwa wenje nakubonye cyanavuga ati agakobwa ndagahagaritse ntakaresha majize kukaresha kakanyemerera kaje kunyemera nkaca ndakinza mu rupango ejo nijya rero tugapanga Mariage kambera umugore vyogenda gute je ndabona reka ndaguhagarike ubu rero dufate nkuko nakuresha najije kukuresha hanayijeje rero uba nk'umuntu umaye inyishu yani aho rero cyo bifata nkuko najije kukuresha utuma inyishu kandi muri yo nyishu zakuma ukihenda ukanya ukiyenda gusukanya ubwo nyene ubushobozi bw'Imana Imana ikimanura abamarayika babiri ngaha bakubwire cyo ukoze n'icyaha Imana izoguhana ubwo nyene ucuronka imigisha yo kwemera umugabo nkanje mfise inkomoko mu Yehova mfise inkomoko mu ntumwa z'Imana mfise inkomoko yo kwa Yesu na kare nikimenyamenye n'ubwano ndabufise nsa nkohejeje gerageza umenyishu rero kugira turabe ko twokwakwanya ukambera umugore nkakubera umugabo amen nundi munsi nta yindi nyishibereye iyo onye urabyumva neza ntuduswe guzura hagarika abakobwa bose ngahonya ngo urakene kuma kubabwira ubwo buteshwa twazi bwawe
Uyu ni famba. Famba. Koro! Iyo korode! Ya mene uheruka kwiba. Nukuri baradusekeje muhira baraza abantu baradukubita kumbere. Uribuke mambo watumye umva ruguru. Uko nyere famba. Nuyibuka ko yivyinkoko. Reka mbaza nicaye mbaza shiriya mama yangu tubaze. Koro! Janarizi ko kuba uyujumbura uba twote muri etage ufise amafaranga meza ndazi ubushiki wawe shikira muri lavabo shikira muri piscine noga urazi kuva hona kurondeye koro reka share kare mwene datesiga goyo girlfriend ake bantu ndindi maenda kubwire ndazi wo kufisa amanyama arenze ndazi kora gusizariya ndazi kuwapunguje none uracameze nkuko bantu ndindi ndarusha koro bantu ndindi hagende washitse uvuze ngo madamu wanje ntiyakwakira na madamu nawe nabonye ahubwo uzomunyire urafise n'umugore namuviza boje nkivariya mu rugo bonateye manuka nino ugihitira shika mfata umugore kubera niyo mpamvu bizuru bikuba bivyimba byimvye umutwe rakizavyimba bizuru mama yawe reka ndikuja kureba agoreka dutahe mu kweje hagende uvuze wagahungu no muhiri wanje ni kofe nagukubise nijya gushikira neza kweli ahubwo umusazi gwawe busuguti yibazwe yuko jadi grafra washo kumira ngo ziba banzu ndindire banzu tuzu subiza umutima muntu uvuze gute subiramwo ku kajambo mbwiye ndakumve neza uvuze iki gikobwa sherumviriza ndakubwire yego madame ndakumva urazi ko ndakubaha cyane sherumviriza ndakubwire iki gihungu sinzi yo kivuye n'ivyanwa nka shetani uravyumva dure hariya higa hahandi ko baja neza uravyumva atangura kumbwira ngo avuye kwa Yesu anyereka zige mpamvu namuciye namukubita ikofa avuze ngo urujya rupangu uko baja nete ngo nugwi wiwe uravyumva kubera asanzwe ndahazi ca ndamukubita ikofe kubera niyumvire kana kaesiko kandi biranandero gafise famba nyumviritsa wewe urazi wamanutse uva mu rugombo sinarizi yuko ushikira mu ivyo mumbarize neza kugira umugore yagumya nkurikirana kuva mu nzira hose ngo yimvira je nagira yasubira inyuma tena rero iyo ntaza yari gutinda akavyuka akinjira indani akagukorera ikibi korode urumva ko urumva ikibi cy'abavukana umviriza rero marure kuva kuri rimwe gushika kuri gatatu waviriye mu rupangu turiko uranyumva wasohoka nyene umva koro nukuri ko Imana ndakurahiye ku izina rya Yesu Kristo umviriza umugore wawe jewe umviriza urazi gituma ikigongo nagitaye uvamo n'ivyo yampene ajye none aciye n'ikigongwe gushika urazi kuduhigwa umaze kurira kuri madame wawe sinamuriye ko madame jesi nakubye ko ndagukunda gusa nakuriye ko jewe sawa biramo kamutyo cyambo wari wadukurenyeje nawe ubisubira tena uzo none vuge kangahe sohoka niba ari cyo wabunzaniye sohoka ngokara mwaka wose none iyi mpuzu yari yashatiye aragafana sohoka